Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Budi Utomo dengan NIM 12011160334 dari TI 4003. Dan di sini pertemuan pertama saya akan mencoba menjelaskan tentang evaluasi perancangan dan perbaikan proses. Oke. Kita materinya pada materi kali ini yaitu ada 6. Yang pertama itu ada urgensi perancangan dan perbaikan proses. Yang kedua, pendekatan dalam perancangan dan perbaikan proses. Yang ketiga, tradisi dalam perancangan dan perbaikan proses. Keempat, ada tradisi teknik industri dan quality control. Kelima, ada tradisi manajemen. Dan yang terakhir, ada tradisi teknologi dan informasi. Oke. Baiklah, kita di sini akan membahas tentang urgensi perancangan dan perbaikan proses pada mind map yang pertama tadi. Nah, kita di sini akan membahas tentang 5 enable proses, yaitu ada pemilik proses, pelaku proses, perancang proses, infrastruktur proses, dan proses metrik. Nah, sebelum kita mengetahui prosesnya tadi, kita harus tahu dulu pengertian tentang enabler. Enabler itu apa sih? Enabler adalah faktor yang mempengaruhi fungsi dan kinerja dari objek. Objek itu adalah suatu proses, sehingga sesuatu yang membantu mencapai tujuan proses tersebut. Nah, enabler proses perancangan proses ini merupakan salah satu enabler terpenting dalam proses. Jika tidak ada ini, maka proses itu akan mengakibatkan kacau lah, mulai dari boros, menimbulkan konflik, dan paling parah ya chaos. Di sini ada pendekatan dalam perancangan dan perbaikan proses. Nah, di sini tuh ada level mikro dan level makro. Yang pertama itu mikro, yang kedua itu ada makro. Nah, di mikro ini periode itu ada sejak tahun 1910. Nah, tokoh yang membawa level mikro ini yaitu Taylor, Deming, dan Ono, dan Shewhart. Mikro ini apa sih? Mikro ini yaitu berfokus untuk memperbaiki cara kerjanya atau optimasi stasiun kerjanya. Contoh, di sini diberi contoh tentang rancangan dan perbaikan stasiun kerja. Kedua ada peta dan ketiga peta kontrol statik. Praktisinya itu siapa? Praktisinya itu ditargetkan untuk engineer dan quality control. Nah, sedangkan untuk mendekatkan kedua level makro ini berlangsung pada periode 1980 sampai sekarang. Tokohnya antara lain Hammer, Porter, dan Kaplan. Nah, pendekatan level makro ini dia itu berfokus tentang kinerja bisnis secara keseluruhan. Yang bisa kita sebut juga dengan orientasi pasar. Nah, contohnya ada apa aja sih? Yaitu ada proses engineering, ada yang kedua supply chain, dan yang ketiga ada balance scorecard. Nah, terus dari mana ketiga tadi ada tradisi dalam perancangan dan perbaikan proses. Di situ ada tiga tradisi. Yang pertama itu tradisi yang lama, yaitu bekerja dengan simpel dan quality control yang baik. Dan yang kedua itu tradisi kedua, it's management tradition, memanage tradisi yang diarahkan oleh guru dan konsultan. Dan yang ketiga itu ada tradisi teknologi informasi yang berfokus pada proses otomasi yang berkaitan. Di sini ada tradisi teknik industri dan quality control. Nah, di sini tuh dijelaskan dari tahun 1950, 1990 hingga 2000, mulai dari motion and time studies, streamlining, ergonomi, optional research, dan manajemen science. Nah, di sini juga ada total quality management, Six Sigma, Lean, and tradisi manajemen pula di sini juga ada dari tahun 1950 hingga tahun 2000, bisa kita lihat di sini. Tradisi teknologi informasi bisa kita lihat juga di sini. Di sini kita tuh sudah memasuki revolusi industri 4.0, sehingga tradisi teknik industri, tradisi manajemen, dan tradisi teknologi informasi itu sangat dibutuhkan. Sehingga bagaimana engineering teknik industri itu menggunakan perkembangan teknologi baru dalam merancang, instalasi, dan memperbaiki sistem terintegrasi dengan baik. Nah, sekian saja penjelasan pada pertemuan pertama. Saya cukupkan. Terima kasih. Jika ada yang salah, tolong dimaafkan. Wassalamualaikum.